Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, студи соо Эрдэм Будын байна. Тиигээд мүнөөдэр Барханай үдэр боложо байна гэжэ хуу бултандаа дахяад дабтажа хэлээд алдуу болохогүй. Тиигээд мүнөө манай студи соо айлшамнай Доржиев Жаргал Цыренжапович, агроном, ажалай ветеран. Манай мүнөө тэрэ бүхы үргэн Хүнтэй дээрэмнай таряа таряан хүн ерээд байна. Сайн байна. Сайн. Тиигээд эгээ түрүүн та манда намтараа хөөрөөд үгыт даа, нэгэ богонёор манда хөөрөөд үгэхэт, юундэб гэхэдэ, тэрэ үедэмнай агроном гээшэмнай хэр һонин мэргэжэл байгаа юм байна. Тиихэдэ тэрэ таряа таряамнай хэдэ ялхана ехээр абадаг байгаа юм байна. Тиимэ ааб даа. Юун гэхэдэ, би Барханай Харганын нютагта 1954 ондо түрэһэн байнаб. Хонишоной гэр бүлэдэ. Минии эхэмни Доржиева Самдай Цыренжаповна 1922 оной байгаа. Тиигээд бага наһанһаа хойшо одоо Хүнтэй дээрэ, Харганда Хүнтэй дээрэ хони хургадаа манажа ябахадаа, тиигээд одоо тэрэ тариһан таряанай захаар иигээд лэ одоо ябадаг байгааб. Тиихэдэ ланзад нагасамни Хүнтэйдэ хүдэлдэг байгаа. Тиигээд тэрэнтэй һуулсаад, Хүнтэйдэ ошохош, тиигээд тэндэ одоо ябаа ябахаар һүүлдэ ябаа, байн байн саашанхидаа хадаа агроном болоһон байнаб. Хэлэхэ болоо хадаа, юун болоно гээшэ, 1961-дэ нэгэдэхи класста Барханай һургуулида орооб. 72 ондо дүүргээд, Совет Армида алба хэхэеэ ошоод, Хабаровска край, Совгавеньдэ алба хэһэн би. Тиигээд 74 ондо армиһаа ерээд, тэрэ намартаа армиһаа ерээд лэ, тэрэ намартаа сельхозинститудай подготовительный отделенидэ 8 һара соо һуража, 75 ондо студент болоһон байнаб. Сельхозинститудай агрофагай студент боложо, тиигээд тэндэ 5 жэл соо һуража гарааб. Тиигээд тэрэ институдаа дүүргээд, тэрэнэй хойто бүхы хуби заяагаа өөрынгөө Бархан нютагтай холбожо, одоо тиигээд лэ хүдэлжэ гарагдаа, пенсидэ гаратараа. Тиимэрхүү юутэй байнаб даа. Намтартай. Намтартай. Тиигээд мүнөө манай Хүнтэй гэжэ байна гү даа, хэ? Хүнтэй гээшэмнай геологиор хэлэхэдэ, песчаный нанос гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй болоно гү? Манай тэрэ институт тиижэ хэлэжэ һэн, тиижэ ойлгуулжа һэн. Минии эшэгэнэб гэжэ багша бии байгаа. Тэрэмни хэлэхэ: «Ши, Жаргал, юундэ энэ агрофакта оробо гээшэбши? Ши тэрэ Хүнтэйдэшни эрози ехэ, осадок багаар, юун, бороон багаар орохо. Тэндэ юу абажа шадахаб юм», — гэжэ байгаад намда хэлэдэг байгаа. Тиигээд тэрэ юу хэлэхэб гэхэдэ, һургуулида орожо байхада, манай тэрэ заимка дээрэ байхада, хаража байхадамни, одоо тэрэ Владимир Эмпилович гэжэ агроном ябаха, Хүнтэй поле гүрээ. Үхэд хонидоо талханда оруулха гэжэ ехэ хатуу байгаа. Тэрэ агроном баһа манай хони хургадаа алдажа байбады гэжэ баһа хэлэхэ. Тиижэ байгаад хадаа Гүржабан Калар-Эрдэнэевич гээд һүүлдэ баһа тэндэ хүдэлдэг болоо, колхоздо, манай нютагай хүбүүн. Тиигээд тэрэмни өөрымни сэдьхэлдэ альхан ороһон байгаа гээшэ гү, али яаһан байгаа юм. Тиигээд лэ тэрэ агроном болохо гэжэ һүүлдэ яагаад, армиһаа ерээд, гэртээ ошоод, эхэдээ хэлэхэдэмни, түрүүн иимэ байгаа. Тэрэ подготовительныйдэ ороходоо мехфакта ороһон байгааб. Но, математика, физика юумэн бараг, тиигээд механик болохо гээд, үбэлэй каникулда ошоходомни эхэмни хэлэбэ: «Ши тэрэ ветеринар юун, механик, механик болохом гэжэ хуу хара таһан болоод ябахаш. Агроном болохоо янажа, эндэ агрономууд, Владимир Эмпилович тэндэ тэрэ үедэ уже манай колхозой председатель болоод байгаа». Тиигээд гэдэргээ гүйжэ ерээд, хахад жэлэйнгээ хойто агрофагай юундэ, группадэ ороод һурааб. Тиигээд первый курста орооб даа агрофакта. Тиигээд тэрэ юуе һуража дүүргээд, преддипломно практикаяа Бархандаа гараһан байнаб. Владимир Дармаевич манай председатель болоод байгаа. Тиигээд минии тэрэ үедэ ошоходо ехэ ган гасуур болоһон. 4-5 жэл сооһоо Алтайһаа, Монголһоо, холоһоо талха таряа асаржа ябадаг байгаа. Тиигээд Владимир Дармаевич нэгэ үбэл, түрүүшымни үбэл намайе Соломо Присваха город гараа гэжэ эльгээгээ. Аха. Тиигээд хэлээ: агроном хүн талха обоо байхада ямар байхаб гэжэ ши эртээ мэдэжэ ябахаш гэжэ. Аха. Тиигээд тэндэ гараад, тиигээд хойто жэлдэнь нэгэ жэл саашаа ябаад, һананаб би, түрүүшынхи жэлдээ, тэрэ хоёрдохи жэлдээ талха абахадаа 2 центнер абаабди. Тэрэмнай хэр ехэ болоно? Тэрэмнай 2 центнер тарьдаг байгаабди. Аха. Норма высева гэдэгынь талхаяа абаһан болоно гээшэбди. Тиигээд талхань ургаба гэжэ тэрэ минии Барханай зон ехэ баярлаһан, яаһан байгаа. Тиигээд һүүлдэнь саашаа ябаа ябаһаар лэ, но, хүдэлжэ эхилхэдээ бүхы тэрэ, но, тэрэ үедэ снабжение юумэмнай һайн байгаа. Техника юумэн бии, тиигээд лэ. Үзэһэн тэрэ номоо, ухаагаа тэрэ хайшан гэжэ талха ургуулхаб гэжэ һураһанаа баһа һанажа барижа, тиигээд ехэ манай тэрэ үедэ ехэ семинар юумэ хэхэ, совет засаг, парти, правительство гээд, компарти гээд лэ дахуулаад лэ, манай гээд һайн лэ требование табидаг байгаа юм ааб даа. Үгы, тиигээд тэндэ Бархан нютаг дээрэ Хүнтэй дээрэ хэр ехээр талха табидаг байгааб? Манайшни Бархан колхоз имени Ленина гээд байгаа. Тэрэнэймнай пашня. Аха. 8000 хахад. Манай республикын хозяйственнууд соо тэрэшни первый пятёрка соо ородог байгаа. Тиимэ ехэ площадь байна. Барханай тэрэ манай колхозой газар бүхы районой хахад пашня манай байгаа. Тиигээд хүдэлөө, ажаллаа, 86, 87, 86 он болоо. Владимир Дармаевич председатель. Тэндэ ехэ талха абажа, 100 000 центнер абаа һэмди. Аха. Тэрэмнай юун, 2000 хахаднай хадаа юун болохо? Пар болодог байгаа. Аха. Хоёр полевой, Дэлисунска, Сагаан-Нуурска полевой гэдэг. Тиигээд 4000 хахад зерновой байха. Тиигээд лэ тиишээ кормовой бии байха, тиигээд тэрэ 86 ондо первый ехэ рекордомнай 100 000 центнер гэжэ ехэ юундэ ороһон байхабди. Магтуулһан байхаб тэрэ үедэ. Тиигээд саашаа ажаллаа, ажаллаа, сагнай ондоо боложол байгаа. 1990 онууд болоно. Тиигээд манай председательнай Владимир Дармаевичнай дээшээ гараад, Гармажап Нимаевич председатель болоһон байгаа. 91 онуудта 100, 110 мянга абаһан байхабди. Тиигээд манайшни колхоз, нэгэ колхоз манай район соо байһан. Тэрэ перестройкын болоходо колхоз, совхознуудые хуу үгы хэхэ гэжэ байгаад, тэрэ демократууд тиимэ шууяа гаргажа байгаад лэ. Тиигээд саг муу боложо, снабжение юумэнэй муу болоо баһа. Тиигээд тэрээн дээрэһээ газар юумэеэ бага болгожо эхилээ юм аабза. Тиигээд 91 ондо хэдэндэ совхозууд үгы болоо манай райондо. А манайшни колхоз гээшэ ото тэрэ колхозоороо ябаа ябаһаар лэ, тэрэ 90 онуудай хүшэр сагуудые дабажа гараабди. Талхатайхан. Аха, тиигээд хэдэн, но, тиимэ дэн олоншье бэшэ хадаа, тиигээд лэ Барханай зон тэндэ ажаллажа байгаа юм аабза. Тэрэ колхознай ондоо нэрэ юумэ абажа байгаад лэ, 2012 он болотор ябаа. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ банкрот юумэн бологдоод, тиигээд лэ болигдоһон байха даа. Тиигээд хэлэхэдээ, вот, тэрэ 1984, 5 онһоо манай колхоз вообще районой бүхы валовое производствын хахадынь абадаг байгаа. Гансаараа? Гансаараа? Гансаараа. Бүхы районой. За, тиигээд мүнөө тэрэ мүнөө колхоз тэрэ таряа юумэн дээрэ хэхэдээ гансахан тэрэ хүдэлмэри хээгүй. Үшөө хажуудань тэрэ мүнөө тамнай арадай театр тухай, театр гэжэ бии байна гү даа Бархандамнай, хэ? Тиигээд тэрэ театр соомнай тугаар Цыбенлама Занзатановтай зугаалхадаа, тэндэмнай комбайнёрнууд, трактористнууд, доярканууд хуу ябадаг байгаа гэжэ хэлээн. А, ябадаг байгаа. Аха. Тиигээд, Тамнай манда тэрэ мүнөө театр тухайгаа хөөрөөд үгыт. Тиигээд тэрэ 80 ондо институт дүүргээд ерэхэдээ, тэрэ Совет засаг, компарти гээд лэ ехэ хүхюун һайхан лэ саг байгаа юм ааб даа. Манай вот энэ институт дүүргэжэ ерэһэн хүбүүдые сельская интеллигенция юун гээд лэ ходо комсомолоор маниие гээд дахуулха, партияар дахуулха. Ходо тиигээд лэ участие, хүн бүхэн тиигээд лэ өөрынгөө шадаха соо участие принимаха гээ юм ааб даа. Тиигээд байхада вот 1980-һаа хойшо тиигээд лэ художественная самодеятельность гэжэ аймшагтай шанга байха. Жэл бүри художественная самодеятельность итог гэжэ гараха. Хор 100 гаран хүнүүдые абаашаа, Хурамхаан ошожо байгаад лэ табидаг байгаабди. Тиигээд ехэ соревновани ябадаг байгаа юун соомнай, район соо. Тэрэ каждое село бүхэнһөө тосхон бүхэн өөрынгөө хадань тэрэ юу, шадал соо хадань, тэрэ конкурсдо хадань первое место абаха гэжэ оролдодог байгаа юм ааб даа. Тиигээд ябаа, тиигээд тэрэнэй хажууда бидэ, конечно, юун, манай, тиигээд үбэлдөө агрономой нэгэ заа, селотэйхэн, тиигээд тэндэ Ченжүр Баатар Батуевич художественный руководитель гээд ябаха. Тиихэдэ тэдэ Надагуров Бата-Далай Васильевич клубта хүдэлдэг байгаа, Надагуров Батюр Васильевич художник. Тиигээд тэрэ клубай дагар баһа тойролдохош, тиигээд тэдэ ходо спектакль табижа байха, тиигээд нэгэтэ баһа намайе иигээд лэ тэндэ наадалсал даа гэжэ хэлэһэн байха. Тэрэ үедэмнай түрүүн энэ манай Барханай театрай түүхэ ехэ гүнзэгы, баян түүхэтэй театр байна гү даа. Хэлэхэ болоо хада, аяар түрүүн тэрэ совет засаг тогтожо байхада, тэрэнэй хойто ликвидация безграмотности гэжэ байгаад, тиигээд агитбригада юумэ гэжэ байгаад лэ тэрэ революциин хойто ябадаг байгаа. Тиигээд манай нютагай хүбүүн Ешонов Арда Ешонович, багша хүн, эгээн түрүүн, вот, 1936 ондо Барханай театр бии болоо гээд түүхын хуудаһан соо нээгдэдэг. Нэгэ актын нютагай на местном материале гээд «Харуу Тополон» гээд спектакль табиһан байна. Тиигээд лэ тэрэ «Харуу Тополон» гэжэ спектакльаараа тиигээд лэ манай Барханай театр өөрынгөө түүхэ, чисто как бы театр шэнги, театраар лэ тэрэ эхилһэн гээд манай хуудаһан соо бэшээтэй байдаг. Тиигээд хэлэхэ болоо хада, би өөрөө һургуулида орожо байхада, тэрэ театр ото хаража, Саяма, Бата-Шулуун ехэ гоёор спектакль юунүүд табигдажа байхадань өөрөө харадаг байгаа юм ааб даа. Би һананам, тэрэ Саяма, Бата-Шулуун, Гениинэвэ, тиигээд Шүлдэхэтэй Шүндэг гэжэ байгаад һургуули байхадаа хараад, һүүлдэнь тэрэ театрта тиигээд ябадаг болообди. Тиигээд эгээ шухалынь хэлэхэдэ, тиигээд лэ театр баһа ябаа ябаһаар лэ 1989 ондо театрай зан манай сомоной тэрэ хуушан, үтэл юун, театрай ветерангууд иигээд, энэ театрнай чё-то слабо боложо байна, яана гэлдээд, нэгэ шанга рывок хэхэ гэжэ нэгэ ехэ түсэб табяа. Тиигээд 1989 ондо «Жаргалаа бэдэрээшэд» гэжэ Гавриловай. Тэрэмнай Даширабдан Батожабайн «Төөриһэн хуби заяан» гэжэ трилогиёор тиимэ ехэ спектакль бэшээ, тэрэниие буряад хэлэн дээрэ Гунга Чимитов перевод хээ. Тиигээд лэ тэрэниие табиба гээшэбди. Тэндэ би һанадагби, эгээ түрүүн тэрэ шухала тиимэ, минии тэрэ сценэ дээрэ ехэ ответственнээр гараһан юумэниинь тэндэ. Тэрэнэй түрүүн бага ехэ юумэд болодог байгаа. Тиигээд тэрэ театртамнай, тэрэ зүжэгтэмнай манай Барханай 36 хүн участие принимать болоо. Тэрэшни нэгэ автобус ехэ. Аха. Бага автобус. Гармажаб Нимаевич председатель колхоз байгаа. Тиихэдэ ЗИЛ машина, реквизит тээгээд ябаха. Ямар? Соляра, бензин гэжэ тэндэ тоо үгы. Лишь бы колхознай юм, Бархан нютагнай иигээд энээнээ һайнаар гаргая гээд. Тиигээд репетици юумэ ябаа юм ааб даа. Аха. Тэрэниинь табихаяа Хажитов гэжэ, энэ манай Бурдрамай артист хүбүүн ерээд лэ, маниие мушхажа, тэрэ спектакляа табяабди. Тиигээд байхада хэнэй, Даширабдан Батожабайн һамганиинь, Хамсо Батуевна. Ото ерэхэ, хараха, тиигээд лэ комисси юумэн болохо. Тиигээд лэ тэрэ спектакльнай ехэ, но, «Жаргалаа бэдэрээшэд» ехэ ном байна гү даа. Тиигээд тэрэ спектакльнай удаан ябаха, 3 час соо ябадаг байгаа. Тиигээд тэрэ 36 хүн, и массовка бии, и главный рольнуудынь хэдэн байһан юм, тиигээд лэ тэрэ соо минии һанахада, вот, Баатар Батуевич, манай художественный руководитель, институт культуры дүүргэһэн, һүүлдэнь тэрэ хүмнай госпремия Республики Бурятия гээшэ абаһан, республикын габьяата ажал ябуулагша болоһон тиимэ хүндэ дээгүүр нэрэ зэргэтэй болоһон хүн. Тиигээд, вот, энэ Баатар Батуевич, минии һанахада, тиигээд хэн, Бальжин Самбуевна хоёр, Аламжа Жалма хоёр болоод наадаха, тиигээд лэ Саша дүүрэн, тиигээд лэ би барон Корф болоод ябаһан байхаб тэндэ. Тэндэмнай вот барон Корф, Хамба лама, ордо хуу бии л даа, тиигээд лэ. Хэн гээд байгаа шуу, Борис Цыдыпович Доржиев, юун, Доржо Банзаров боложо байгаа. Ну, тэрэ юун соо хуу юугээр, тэрэнь манай тэрэ өөрынгөө тэрэ сцена дээрэ хахад час соо манай сцена гурбадахи картина ябадаг байгаа. Тэрэшье общий тэрэ тиихэдэ хэды ехэ болоно гээшэб. Тиигээд энэ спектакль дээрэ гээд түрүүн, вот, мүнөө гээд һанаха болоо хада, иимэ байна. Би гээд түрүүшынхиеэ тэрэ спектакльда наадаһан хадаа, тиигээд ходо тэрэ хүгшэн хүнүүд, удаанай хүнүүд, вот, тэрэ габьяата зомнай тэндэ олон байгаа. Тиихэдэ хэн байгааб гэхэдэ, энэ Ардай Бубекович. Аха. Тиихэдэ хэн, Юун. За. Тиигээд Базар Санхарович Гармаев байгаа. Баһа габьяата. Тэрэнэй захада строитель Цыбикжап Ямпилович габьяата. Вот. Тиимэ зонуудай захада эдэ зон хайшан гэжэ наададаг юм, яадаг юм гэжэ байгаад баһа харахада, тэрэ мүнөө һанахадамни, тэдэшье 50 хүрэһэн зон тэрэ үедэ намда хадаа яһалхан наһатай хүн шэнгеэр харагдажа байгаа юм даа. Тиигээд тэрэ спектакляа табяад, манай иишээ город ерэжэ табяад, түрүү место абаа юм аабза, республика соо первое место абаа аабза. Тиигээд манда бесплатно путёвка юу үгэбэ, Монгол ошохо гэжэ. Тиигээд Самудсо Батуевна, Баатар Батожабай һамганиинь маниие, юу, Ага ошохо гэжэ. Батожабайн түрэһэн нютагта. Догой, Догой. Догой. Аха. Тиигээд Догой ошоһон хойноо нэгэ газарта табяад ябахагүй, баһа нэгэ бэеэ ошоод, аяар тэндэ ошоод ерэһэн хойноо баһа нэгэ спектакль төлөө ябахагүй гээд, аха, табан газарта тэндэ табяа һэмди. Тиигээд заримань мүнөө һананагүй, минии һанахада тэрэ манай Балма Нимаевна гээд, Агын басаган, Барханай бир басаган болоһон байгаа. Тэрэ басаганай нютагта ошожо табяабди. Тиигээд Баатар, хэн, Баатар Батуевичтай хамта һураһан тэрэ нэгэ басаган баһа нэгэ село соо байдаг байгаа юм ааб даа. Тэндэ ошожо табяад, тиижэ байгаад лэ, на, Ага соогоо табяад, тиижэ таба дахин табижа. Тэндэ тэрэ гурбан машина, тиимэ 36 хүн ябажа ерээ һэмди. Тиихэдэ тэрэ мүнөө юунтнай байна гү даа, «Хубсаһа хонортнай»? «Хубсаһа хонор». А тэрэниитнай хэн бэлдэб? Во, «Хубсаһа хонор» бэлдэхэ гэхэдэ, тэрэ үедэ ещё манда тэрэ юун бии байгаа. КБО. КБО хүдэлдэг байгаа. Аха. Тэрэ намда барон Корфын юу оёһон һананаб һайнаар. Тиигээд оёхо зон олон байгаа юм ааб даа. Вот КБО хүдэлнэ. Тиигээд тэрээнэй захаар тэрэ Надуров Бата-Далай тэрэ реквизит бэлдэхэ гэжэ баһа юм бии. Ехэ хүдэлмэри. Тэрэниие хэхэ. Тиихэдэ тэрээн соошье ещё хэн ороноб гэхэдэ, Цыренжап Дарижапович гэжэ баһа манай нютагай хүбүүн, намтай үетэн. Тэрэмнай Дальневосточный институт культуры дүүргэжэ ерээд, баһа тэндэ Бархандаа хүдэлжэ байхада, тэндэ баһа яаха. Тиигээд тэрэ хубсаһа хунарта тиимэ балай яаха, хуу тэрэ хэн оёжо шадахаб, хэн юу мэдэхэб гээд лэ, хуу бэлдээд лэ, минии мүнөө һанахада, тиимэ ехэ проблема гарангүйгөөр лэ хуу манай хубсалжа, яажа табиһан байхал даа. Тиигээд тэндэшни ехэ юумэнүүд хэхэ, реквизит гэжэ тэрэ, иимэ ехэ хүүргэ юумэн дээгүүр дээшээ доошоо гараха, яаха, освещение гэжэ байха юм шта. Аха. Но хүшэр музыка ябаха ёһотой. Тиижэ байгаад лэ тэрэ Хажитов гэжэ хүбүүмнай тэрэ лэ манай тиижэ яагаад. А тэрэ спектакльаараа манайхишни 3 жэл соо ябаа. Үбэл нажаргүй город ерэхэ гэхэ, эндэ ерэхэ гээд табижал байгаа. А юу яа? Репетици хэхэдэ хүдэлмэришэдтнай театр соо хүдэлдэг бэшэ зон байна гү даа? Хүдэлмэри дээрэ хайшаа гээд табидаг байгааб? А, хүдэлмэри дээрэ юун, хүдэлмэри дээрэ зугаагүй. Партком бии. Аха. Правление колхоза бии. Сельсовет бии. Бултандаа хуу заинтересованный тэрэ яаха гэжэ. Һайнаар бэшэ баһа гэжэ. Одоо тэрэ, ещё тэрэ мүнгэ алтамнай хуу яаха, сохраняться болохо. А, зарплататнай ябажал. Зарплататнай ябажал байха. Аха. Ещё командировочный манда үгэдэг байгаа гэжэ һананам почему-то. Тиигээд тиимэ гоё сагта тиигээд лэ ябажа байгаа лэ даа. Аха. Аха. А, тиигээд таанай агроном байхадаа хабар намарынь тэрэ юун дээрэ ошодог байгаа юм байна. Тэрэ ошодог байгаа даа. Арадай театрта. А вот тэрэ юун, тэрэ театрта тиигээд ябагдахадаа үбэлдөө агроном более-менее сүлөөтэй байна. Аха. А, тиигээд тэрэ энэ ехэ спектакльда тиигээд лэ 2-3 жэл соо тэрэ ябагдаа, но как тиигээд табидаг байгаа ажалһаа. Но һүүлдэнь уже баһа тэрэ, но үбэлдөө хабарта спектакль табихада, нажарта гастроль юумэндэ ябаха болоходоо, баһа ажалшни, баһа ажалдаа ябаха болоно гүш даа. Гасалдана, а? Аха, хажуудань ябаха болоно ш, тиигээд баһа ходо тиижэ тэндэһээ ажалһаа таһарха баһа дуран үгы болоно гү даа. Тиижэ баһа нэгэ заа перерывууд баһа болоһон байха тэрэ юумэндэ. Аха. Тиигээд театрнай тиигээд энэ түүхэ ехэ, һонин дэлгүүр, тиигээд энэ 91 онһоо, тиигээд энэ 91 онһоо манай гээд театр жэл бүри өөрынгөө спектакльнуудые табижал байгаад лэ, 1995 ондо Буряад Республикын госпреми гэжэ, лауреат госпремии Республики Бурятия болообди. Тиихэдэ тэрэ госпремимнай юундэ табан хүн оролсоһон байна, лауреат гээд. Именной болоно. Общий дээрэ гээд лауреат болоод, ещё именной болоходо тэрээн соо Тенжиров Баатар Батуевич ороно, Надур Бата-Далай Васильевич ороо, Сэрма Цыжиповна Харганова, Баторов Жамбал. Вот. И Бальжин Самбуевна. Энэ табан хүн тэрэ лауреат, тэрэ мүнөө нэрэ зэргэтэй болоһон байна. 90 хэдэн ондо гэнэ? 95 ондо. 95 ондо. Аха. Уже совет засагнай дүүрээд байхадань. А, дүүрээд байхадань баһал тэрэ юугээрээ ото инерциээрээ ябаһаар ябаад лэ. Тэрэ энэ спектакль дээрэ ехэ подъём болоод лэ, саашанхидаа ото хуу һайн ябагдаад. Но тиимэ олон хүнүүд бэшэ юм ааб даа, но тоже яаха, сүлөөтэй хүн юумэмнай баһа гэжэ баһа тэрэ юугынь хаража байгаад яахал даа. Аха, тоже. А, тиигээд мүнөө гээд танай һанаа үзэхэдэ, хүн хэр дуратай байгааб тэрэ тайзан дээрэ гаража наадаха? Тайзан дээрэ гаража наадаха дуратай гэхэдэ, минии һанахада, тэрэ Бадагаева гэжэ бии юм ааб даа мүнөө. Энэ институт культурада хүдэлдэг ехэ юун, багша, тиигээд учёный болонхой, тиигээд тэрэ баһа урда 60 гаран оноор Барханда практика гарахаа ерэһэн байгаа. Тиихэдэ тэрэ «Огонёк» гэжэ всесоюзный ехэ аймшагтай гоё журнал бии һэм даа. Тиихэдээ манай колхоздо 40 жэлэй юбилей болоод, манай колхоз, тэрэ Бадагаева һайхан басаган, культура, тиигээд морин шарга дээрэ һуугаад, «Огонёгой» нэгэдэхи обложка дээрэ гараа. Хуудаһан дээрэ. Хуудаһан дээрэ. Энэ тэрэшни тиихэдээ даа аймшагтай ехэ, энэшни юун болоно гээшэб даа. Колхозой 40, 30 жэлэй или 40 жэлэй тэрэ юундэ, юбилейдэ тиимэ юм болоод, ещё дундахи һайхан страница дээрэнь Владимир Ямбылович, манай тэрэ Мангутов, хэнтэн гэжэ байгаад лэ, Хурган Анхаевич, вот, мүнөө 101-тэй болоод байна, аха, хуу мэдэхэ юм даа бултан даа. Тиигээд тиимэ зон хуу гаража, вот, тэрэ «Огонёк» соо гаража, тиимэ ехэ гоё һайхан ушар. Бархаяа бүхы союзаар суурхуулаад. Бүхы союзаар суурхуулаа. Вот, тиигээд тэрэ хүн Бадагаева хэлэнэ. Манда тиигээд ерээд эндэ, ну, «Театральная весна» гээд болодог юм даа. Тиигээд бүхы театрнууд сугларха, тиигээд энэ баһа багшанууд юумэ даа, энэ институт культуры юумэһээ ошожо байгаад, баһа тэрэ жюри юумэндэ һууха, яаха. Тиигээд тэрэ нэгэ мастер-класс соо тиигээд ороод, би һуужа байгааб тэрэ спектакль юумэ. Ну, тэрэ гурба-дүрбэн дүрсэ болоно гү даа. Тиихэдэмни тэрэ хүн Бадагаева хэлэнэ: «Энэ Барханайшни гэртэ, ямаршье гэртэ ороод, хоёр хуу хододожо гараад, сценэ дээрэ гарахадашни, так же сыграет, — гэнэ, — как другие», — гээд. Тиижэ хэлээ. Тиихэдэ би мүнөө шэбшэжэ байдаг. Юундэ тиижэ хэлээ юм гэжэ. Тиихэдэ, видимо, дуратай зон бии байна юм шуу даа. Дуратай бэшэ, хуу сооһоонь юутэй бэшэ даа, абьяастай, талантай зон байгаа юм байна шуу даа. Тиигээд мүнөө, тиигээд сагнай дүүрэхэ боложо байна, тиигээд, Жаргал Сэнжабович, мүнөө гээд Барханай үдэр боложо байна гү даа. Мүнөө гээд танай мүнөө радио соогоо Барханай зондоо юумэ хэлэхэ аргатай болоод, нэгэ тиимэ гоё дулаан хүндэ хэлээд, тиигээд сагнай дүүрэхэмнай. Тиие. Би Бархан нютагайнгаа зондо энэ шэнэ жэлээр, гаража ерэхэ байһан Сагаан һараар, хулгана жэлээр лэ амаршалаад, Барханай зондо, гэр бүлэдэ, үхи хүбүүдтэнь, аша зээнэртэнь бүхы дэлхэйн һайн һайханиие хүсэхэ һананаб. Тиигээд, вот, энэ мүнөөдэр Барханай үдэр гэжэ энэ радиогоор хэлэжэ байхада ехэ гоё байна. Тиигээд энэ хэлэхэ болоходо, хэлэхэ юумэн ехэ. Ещё энэ зарим-зарим юумэ нэгээд лэ ябагүйбди. Хаража үзэбэ гээшэбди. Аха. Тиигээд шэбшэжэ байхада, юун гэхэдэ, энэ Барханай театр, тэрэнэй захаар художественная самодеятельность юумэн гээд хэлэхэдэ, манайш Барханһаа Саян Раднаев, Владимир Буруев Россиин арадай артистнууд болонхой байна гээшэ. Тиихэдэ минии үетэн, одноклассник Баяр Гомбоевич, Буряад Республикын габьяата артист, арадай артист, һүүлдэнь заслуженный деятель культуры Российской Федерации болоод, но найданда урданда наһа бараа. Тиигээд байхада энэ «Баян талын аялганууд» гэжэ аймшагтай гоё передача мүнөө болотор ябажа байна гү даа. А тэрээндэ, тэрэ передача бии болгоһон Самбат Цыренов, Барханай хүбүүн. Энэ «Баян талын аялга» гээшэ. А тэрэмнай хэзээ бии болооб? Энэшни бии болоходо, ещё манай студентүүд байхада бии байгаа. Удаанай бии байгаа гэжэ би һананам. Студентүүд байхада, аха. Бии байгаа. Тиигээд эдэ мэтэ юумэсээ харахада, тиигээд энэ тэрэ конкурс юумэндэ хаража байхада, манай Барханай хүбүүд басагад харахадамни ехэ, вот, энэ хайшаг юу, үзэгэл дээрэ хэзээ манай мүнөө, юун, буряад дуун гэжэ юун гарана гээшэ даа, конкурс гаража ябажа байна. А тэндэ баһа манай басагад, заахан басагад выступажа, баһа ёһоор грамота юумэ абаһан байна. Тиигээд иигээд би иигээд өөрөө Бархан соо ябахадаа, хэмнай ямар таланттай гэжэ хаанаа мэдэхэ юм шээд, һүүлдэ үнгэрһэн хойно или же ондоо тээ ошоод хаража байхада, нэгэ заа юумэн бии юм гэжэ һанахаар байдаг даа. Һанагдадаг. Һанагдадаг. Тиигээд мүнөө соёл дээрэ гэдэшэ Хүнтэй тала руугаа ороод, танай иигээд хүдэлжэ байхада ямар тракторнууд, ямар техника байдаг бэ? Ну, тэндэмнай тиигээд манайш советскэ техника, совет гүрэнэй техника, К-700, Т-150, ДТ гээд байха, комбайнууд, Енисей, юун гэжэ байгаад лэ, хуу тэрэ сагта ехэ өөрынгөө сагта передовой техника гээд ябадаг байгаа. Аха. А тиигээд К-700-най юм, яалхан ехээр солярка галдадаг машина байна юм даа, тии, юм, трактор. Тиимэ, тиигээд тэрэ үедэ совет засагаймнай үедэ тиимэ болоо. Соляра юумэнэй расход гэжэ тиижэ, эдэ ехээр мүнгэ юумэ карманһаа гаргажа байгаа удаа гүрэмнай ото табижа үгөөд тиигээд лэ. А, тиигээд хүсэтэй тракторнай? Хүсэтэй. Мандаш агрономуудтай, Хүнтэй бригадирнууд юумэдтэй гээд, главное, юумэ организовать, технологи внедрять болохо гэжэ. Тиигээд тэрэ үеын сагай эрилтээр лэ ямар технологи, передовой технологи манай республика соо, Росси соо бии байгааб, ямар шэнэ сорт талхан бии байгааб, тэдэ хуу манай энэ Хүнтэй дээрэ лэ бүхы юугээ гаргаһан байха. Туршалга хэжэ, тиигээд һайн элита гэжэ байгаа тэрэ сортой талхан, пшеница, овёс юумэд байхада, тэдэшье ехэ һайн юу ургуулха ёһотой, тиигээд тэрэнээ ямар сортонь һайн яанаб гэжэ байгаад лэ, туршажа байгаад лэ, семенаяа амяарань хадагалжа байгаад, тиижэ байгаад лэ, ягшан даа оролдодог байгаалди. А, тиихэдэ, иигээд манай Баргажан гол байна гү даа, ха? Тэндэмнай бороо багаар ородог гү? Жэшээлхэ, ондоо юутэй аймагуудаар жэшээлээд. Баргажанда резко континентальный климат гээд хэлэнэбди, ха. Зундаа халуун, үбэлдөө хүйтэн. Тиигээд 210, 220 миллиметр осадок, средний многолетний данные гээд байдаг. Энэ бага. Аха. Бага. Тиигээд Леонид Ильич Брежневэй байхада зона рискованного земледелия гээд хэлэдэг байгаа, но тэрэ тоже буруу бэшэ. Аха. Тиигээд манай агрономууд хүдэлхэдөө, тиигээд тэрэ хүшэр хүндэ климаттань лэ подстроиться боложо. Аха, когда сеять, хэзээ тарихаб, хэдышэнь тарихаб, аха, ямар сортонь хадаа һайн гэжэ байгаад лэ, тэрэ юун соогоо, шадаха соогоо, иишэ тиишэнь урагша хойшонь болгожо байгаад лэ, гүүн гүйхэн болгожо байгаад, тариха барихада хэгдэдэг байгаа. А, үгы, тиигээд 200 миллилитр гэһэмнай юун бэшэ байна гү даа, ха? А, бага, бага. Мүнөө жэшээлхэдэ, Түнхэндэмнай литр орохо ёһотой. Литр гэжэ хаана хараа бэлэйб. Захааминда 800 миллилитр гэдэг, ха? Аха. А манай Баргажанда 200 гэдэг. Тиигээд үбүү үбхэдэ гоё болоно гү манда? Или үбүүмнай баһа гандажа үгы болохо гү? Үбһэ ороходо тэрэ багашахада тэрэ бороомнай баһа ямар сагта ороно гэжэ баһа байха. Тиигээд конец июня гэжэ байгаа, тэрэ под июльские дожди гэжэ байгаад баһа тэрэ юуе, норма юуе, срок посева гээшые гэдэргэнь болгохош, но саашань гэдэргэнь болгожо шадахагүйш, потому что намартаа опять тэрэ хүлдэхэ болоно гү даа. Аха. Тиижэ байгаа даа. Тиигээд нэгэ заа иишэнь тиишэнь болгожо байгаад, тарихаш талаан болоходо, а тэрэ бороомнай тэрэ хэрэгтэй сагта орохо гээшэнь шухала. Аха. Тэрэл моментынь оноожо абахадаа, тэрэл юумэн яаха, тэрэнэй захаар удобрени гэжэ байха, пар һайнаар хахалха хэрэгтэй, газар тэгшэ байха хэрэгтэй, семена һайнаар обработка хүүлээд хуу тэрэ складта байха хэрэгтэй. Вот, хуу тэрэ олон юумэнһээ, тиигээд юумэмнай хуу дулдыжа, нэгэ юумэ болоходоо тэрэ, тиигээд лэ талхан ургадаг. А, юун, Жаргал Цыренжапович, мүнөө үедэ, ха? Яа, танай совет засагай үедэ агрономоор олон жэл соо хүдэлөө байна гүт даа. Аха. Мүнөө үедэ Хүнтэй дээрэмнай таряа таража, хүл дээрээ гарахаар гү? Тиимэ гү шананат? Би 2008 ондо Бата Елдыгович намтай, тэрэ хүнтэй гаража, талха тарилсал даа гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд «Эрдэм» гэжэ нэрэтэй, тэрэ СПК «Эрдэм» гээд. Тиигээд би өөрынхеэрээ шэнэ колхоз гээд, тиигээд тэрэ манай колхозой Элһэн нютагта, Элһэн полигон дээрэ тэрэ СПК мүнөөшье ябажа байна. Тиигээд мүнөө тэндэ хүдэлжэ эхилхэдээ, тэрэ мүнөө «Эрдэм» СПК-да шэнэ импортно тэрэ техникэ юумэн хуу абагданхай. Тэрэ мүнөө хүдэлжэ, одоо 9 онһоо гээд лэ одоо хүдэлжэл байна. Ябана. Тиигээд мүнөө гүүнэй туһаламжа гээшэнь хүшэр болонхой гэжэ би ойлгодогби. Тиигээд Бата Елдыгович гээд түрүүн хэлэхэдэ, тиимэ талха тарижа, ехээр оролдоһоной хэрэг байха юм гү, бэеэ оправдайха байгаа юм гү, үгы байгаа юм гү гэжэ ехэ баһа би һураһан бариһан байхаб, потому что би мэдэнэ юм даа. Хэды ехэ затрата юумэн болоноб, тиигээд тэрээн дээрэ хэдэн центнер талха абагдахаб, тэрээнһээ ямар доход, мүнөө хуу тиигээд лэ выгодно байха гү, үгы байха гү гээд хуу хэлсэнэ гээшэ даа. Тиигээд байхада, тиигээд, но тэрэ юугээрээ тиигээд лэ хүдэлжэ гараалши 10 жэл соо. 10 гаран жэл ябажа байнабди. Тиихэдээ мүнөө гээд таряа тарихаар гү? Мүнөө тиигээд техникэмнай ондоо болоод байна. Техникэмнай ондоо, техникэмнай ехэ технологична техника, экономна техника болоно, расход соляр юумэмнай байна. Соляркаяа багаар эдеэд, ехээр хүдэлхэ. Ехээр хүдэлхэ. Аха, тиигээд технологи баһа ондоо болоо, шэнэ технологи. Шэнэ семена өөрөө гараа эдэ. Тиигээд тэрэ семенамнай манай бэшэ, республика соо семена ехэ хүшэр болоо. Урдань селекционернүүд, ехэ бэрхэ селекционернүүд бии, һайн семенануудые гаргадаг, яадаг байгаа, Дубровский, хэнтэн гэжэ хуу дуулдаһан байна. Тэрэ юумэмнай мүнөө балай тиижэ мэдэгдэнэгүй, тиигээд баһа эдэшни семена асарха болоо даа, хаанаһаашье асарха. Тиигээд тэрэ семенамнай нютагай байха ёһотой, районированный байха ёһотой. Тиигээд хуу селекци хэжэ, тэрэ проверка юумэ хуу хэгдэһэн, урожайность юумэ хэрэб гэжэ хуу мэдэгдэһэн байха ёһотой лэ даа. Тиигээд нютагай юумэ нютаг дээрэ гэжэ хэлээд алдуу болохогүй. Болохогүй. За, за, хүндэтэ радио шагнагшад, тиигээд сагнай дүүрэбэ. Мүнөө танай анхаралда Доржиев Жаргал Цыренжапович байгаа, агроном, ажалай ветеран. Тиигээд таамнай гээд олон жэл соо агрономноор хүдэлөөд, тиигээд олон жэл соо Барханай арадай театрай тайзан дээрэ ябаһан хүн болонот. Тиимэ, тиигээд тэрэ 91-һээ би эхилээд лэ тэрэ түрүү эхилһэн юуе хэлэһэн байгааб, тиигээд саашаа тиигээд лэ ябажал байгаа, ябагдажал байгаа. Тиигээд ещё хэлэхэ, яаха юумэд ехэ бии байна, тиигээд һүүлдэ ещё. Дахин уулзаад, дахин саашань зугаалха байжа. Зугаалха байжа. За, һайн даа, баяртай. Һайн даа.